Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Руслан Дбар напхгара зиҭо ансамбль «Адас» еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҟазарала иқәгылахьан Аԥсни Урыстәылеи рынҭыҵгьы. Сынтәа Аԥсны анапхгареи араион ахадареи иара убас еиуеиԥшым анаплакқәеи аорганизациақәеи иҟарҵаз афинанс цхыраара иабзоураны урҭ алахәын Санкт-Петербург имҩаԥысуа жәларбжьаратәи акәашаратә фестиваль. Уи рхаладырхәт Урыстәылатәи арегионқәа рыдагьы уаанӡатәи Асовет Еидгыла ареспубликақәа рхаҭарнакцәа. Убри инамаданы агәахәара унаҭоит аноминациа «Жәлар рыкәашара» аҟны аԥсуа коллектив ахьаиааиз. Гәдоуҭатәи адәыӷба аанҿасырҭаҟны акәашацәа ирԥылон араион ахадара, ахәыҷқәа рҭаацәа, рҩызцәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аԥсни Ҟарачы-Черкесски жәлар рартист Валери Ҭаниа. Ари даараӡа кадр ӷәӷәаны иааӡахьеит Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбльқәа рҟны, Шьараҭын аҟны иалоуп, егьи ҳашаҳәара акәашараҟны акадрқәа алоуп, акадрқәа даара ирацәаны ирааӡахьеит, 35 шықәса адунеи иакәшахьеит, Урыстәыла ицахьеит, иаахьеит, ари иахьакәӡам, есымша иахьцалак ыҟами, актәи аҭыԥқәа аарго, ҳаззгәырӷьаша аҿар рацәаны игыларатәы Анцәа иҟаиҵааит. Иазгәаҭатәуп араҟа ишырацәаз анацәа, абацәа, абдуцәа. Ҳара ҳзыҿцәажәаз Константин Џьугелиа ҩыџьа имоҭацәа аколлектив аҟны икәашоит. Иахьатәи ҳхәыҷқәа неины аиааира ахьыргаз даара игәахәара дууп ҳара ҳраион аҿгьы, ҳАԥсныҿы ҳангьы. Сара смоҭацәа ҩыџьа кәашоит, егьырҭ рызегь хкыла исызҳәом, аха уа 40 рҟынӡа иазынаԥшуа убас иҟоуп, уи даара гәахәара дууп. Есааира иацло Анцәа иҟаиҵааит аҿар рызҳара. Ахәыҷқәа рахьынтә ирацәаҩын Санкт-Петербург акәым, иара Аԥсны иахьазааигәоу қалақьк ахь имцацызгьы. Убри аҟнытә, урҭ рныҟәара ҳамҭа дук ирзыҩызахеит. Санкт-Петербург даара ақалақь сгәаԥхеит, уа актәи аҭыԥ ҳгеит ҳара. Ҭабуп ҳәа иасҳәоит Руслан Кан-иԥа. Аҵыхәтәаны даҽазнык иазгәаҳҭар ҳҭахуп аколлектив анапхгареи ахәыҷқәеи иҭабуп ҳәа шрарҳәо Санкт-Петербургҟа рцара еиҿызкааз зегьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.